Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ shawˉ le le te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh maˇ g'a g'aw maˇ g'a dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ chi awˬ laiˉ pawˆ k'o hk'e mawꞈ sha maˉ awˇ ve hk'e hpehꞈ puiˉ ve k'oˆ ma le. Awˬ suhˉ teˇ maꞈ mawˬ a k'o, awˇ g'a ve oˇ ve k'awꞈ baˬ chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a dawˇ mi maˇ g'a leuˇ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ ve teˇ ceuˬ te ve yoˬ le. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, hkehˉ caˇ kuiˬ lo k'ai ve awˬ lawn htaꞈ Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hkehˉ caˇ la ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e, daꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve mui hk'awˇ htaꞈ yawˇ hui hiˉ yuˬ veh yuˬ leh leuˆ yuˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ teˇ ceuˬ maˍ laˇ taˍ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh anˇ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh, awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ leuˆ yuˬ le. Nyi ma nehˬ lehˬ tanˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le ve kanˉ htaꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, hkehˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ maˍ piˇ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, hkehˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve shu htaꞈ ca kuˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw, aˉ yanˇ cawˬ ve chaw htaꞈ k'o teˇ ceuˬ te kuˬ leh, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e teˇ ceuˬ k'awꞈ te nyi, teˇ ceuˬ k'awꞈ te kuˬ ve chi hk'e taˇ te. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha haꞈ ve chaw tiˉ yoˬ tehꞈ chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi hpaˇ chi awˬ hk'e chaw luˬ paˍ law le, maˇ daꞈ ve chaw law, haˍ g'awˇ jaˇ ve law, chaw chi hpaˇ k'o paw sha ve law, chaw chi hpaˇ k'o awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ aˉ yanˇ cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ k'o taˍ uiˍ yawˆ yan, teˇ g'aˇ k'o taˍ nehˬ shawˍ baˬ leh hpuiˇ teˇ hkeh chi hk'e taˇ te le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh ve hk'e ngaˬ hui htawˇ chi hk'e te teh cawˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ henˇ g'a taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ aˉ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve mvuh ve taˇ cawˬ piˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve chi awˬ hk'e yaꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ a laˇ leh nawˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suhˉ le. Ngaˬ hui aˉ yanˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma cawˬ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh te ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Laiˉ pawˆ k'o, ngaˬ hui chaw chi hpaˇ paw sha ve htaꞈ pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ aˉ yanˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ yawˇ htaꞈ chi hk'e te piˇ a k'o, awˬ bon te piˇ a k'o, yawˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ awˬ bon leuˉ leh k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ leh, awˬ bon te piˇ ga piˇ ve chi hk'e te ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ shu htaꞈ chi hk'e te dawˇ law leh nawˬ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ-oˬ ve yoˬ law k'o hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hk'aˬ hk'e te htaˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw, hkui hteh mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te piˇ ceˇ. Chaw chi hk'e ve htaꞈ nawˬ te piˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ ta G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ a shu te hk'awꞈ laˇ tuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ te hk'awꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ te hk'awꞈ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ law k'o hk'e, nawˬ htawˇ kaꞈ paw sha ve chaw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ cawˬ ve chaw, oˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ hteꞈ te piˇ le. Yawˇ hui htawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ leh G'uiˬsha k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ tehꞈ dawˇ ve yoˬ law k'o hk'e, awˬ tehˬ awˬ na haˍ g'awˇ ve chaw, hkui luˬ laꞈ luˬ ve chaw, hkui hteh mehˆ cuˉ ve chaw, k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui te piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve yoˬ. Caˉ leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ 15 te leh 24 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh mui caˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, tawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hti caˇ hti dawˬ lonˉ te tuˬ, chaw maˇ maˇ htaꞈ kuˬ taˍ ve yoˬ. Hti caˇ hti dawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, Laˬ-oꞈ, hk'a peu-eˬ gu taˍ peuˬ tehꞈ kuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'oˆ piˇ tuˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, maˇ g'a k'ai tuˬ lawˬ hkawˉ leh ca awˉ ve yoˬ. Awˬ lawˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ti mi teˇ peˆ vuiˬ taˍ leh g'a ca nyi ve pa taw, ngaˬ htaꞈ a ciˉ hpeh laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nuˇ ngaˇ ceh htaꞈ vuiˬ taˍ leh g'a ca te nyi ve pa taw, ngaˬ htaꞈ a ciˉ hpeh laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ miˇ ma heuˆ peuˬ leh laˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ ceˬ k'awꞈ la leh yawˇ ve jawˇmawˇ htaꞈ awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ hto piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ nyi ma zuhˆ jaˇ leh yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Venˇ hk'aw yaꞈ k'aw lonˉ yaꞈ k'aw ehˉ teˇ hpaˍ lo haˆ haˆ k'ai leh, haˍ ve g'awˇ ve chaw, laꞈ luˬ ve chaw, mehˆ cuˉ ve chaw leh hkui luˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca kuˬ veu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ awˬ ceˬ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ laˇ ve hk'e te taˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ kuiˬ cawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ jawˇmawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Venˇ awˬ baˬ lo yaꞈ k'aw lonˉ leh ti mi hk'aw k'ai ve yaꞈ k'aw ehˉ teˇ hpaˍ lo k'ai leh, ngaˬ ve yehˬ hk'aw chaw biˇ la tuˬ, laˬ htaˇ hk'a gaˬ kuˬ veu laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, awˉ lawˉ htaˇ kuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ g'a lehꞈ nyi tehꞈ awˬ ceˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn, chaw yaˇ ve awˬ lawn, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ lawn shehˆ ceuˬ hk'e pehˬ leh ngaˬ hui teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, Liꞈ hpu tawˇ pa haˉ awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ nehˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo chaw chi teˇ g'aˇ hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ te leh, yawˇ ve hti caˇ hti dawˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ kuˬ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yawˇ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve chaw ceuˬ maˇ k'oˆ, uiˍ yaˇ i yaˇ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve chaw, paw sha ve chaw, hkui hteh mehˆ cuˉ ve chaw, hkui luˬ laꞈ luˬ ve chaw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ hk'a shuˍ eˬ te haꞈ leh yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le jiˆ laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ ceuˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, hkehˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ ve hti caˇ hti dawˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ le le laˬ leh g'a ga ha lehˬ la tuˬ, hkehˉ caˇ la tuˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'ai leh ca kuˬ tcuh ve hk'e, G'uiˬsha htawˇ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw maˇ g'a luˬ maˇ g'a shiˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hpaˍ shaˍ awˬ liˇ aˬ htoꞈ ma te chi ma ma cawˬ la ve le. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hpaˍ shaˍ awˬ liˇ chi ma ma tawˆ la ve chi awˬ hk'e, chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca ve pa taw, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ ca k'ai ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ chi ma ma chi hk'e te tawˆ la ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ca maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ te leh miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ ca la ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca la ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve yoˬ law k'o le, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh, Liꞈ hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ. Ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ la leh yawˇ ve awˬ jawˇmawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e te peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mui kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ sheˍ tehꞈ awˬ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hkehˉ caˇ kuiˬ lo mui kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ sheˍ ve hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ, ngaˬ hui mui kuiˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e k'o, maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ to laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ-e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu ve yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ-e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peuˬ k'o, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui htawˇ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh shiˍ k'oꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ htaˇ teˇ nyi te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui loꞈ-e hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Loꞈ-e tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, haˆ haˆ hiˉ yuˬ veh yuˬ leh loꞈ-e cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw yaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ maˬ, chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Chaw chi teˇ g'aˇ hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ te leh, yawˇ ve hti caˇ hti dawˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ, hkehˉ ca la tuˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh leh, hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ gaˬ la peuˬ-oˬ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ gu law taˍ peuˬ, laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ leh ca kuˬ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh maˇ g'a k'ai tuˬ chi hk'e te awˉ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ti mi teˇ peˆ vuiˬ taˍ leh g'a ca nyi sheˍ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ laˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te awˉ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ nuˇ ngaˇ ceh vuiˬ taˍ leh g'a ca te nyi ve pa taw laˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma neˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te awˉ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ awˬ miˇ ma heuˆ gehˇ sheˍ ve pa taw laˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma neˬ tehꞈ k'oˆ leh, hti caˇ hti dawˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a laˬ tuˬ, chaw awˉ oˇ awˉ te leh chi hk'e te awˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ awˬ to htawˇ kaꞈ chaw chi shehˆ g'aˇ hk'e ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, kanˉ te kiˬ jaˇ k'oˆ ma neˬ maˇ taˇ sheˍ. Taˇ kaˬ te kiˬ jaˇ k'oˆ ma neˬ hpfuhˇ a ciˉ ca g'a laˇ piˇ sheˍ. Yaˇ maˇ uiˍ sheˍ leh yaˇ uiˍ g'a laˇ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ mawˇ ve htaꞈ pa taw te maˇ g'a-oˬ, yaˇ nehˬ te piˇ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ maˇ te gaˇ ve htaꞈ pa taw choˬ awˉ oˇ awˉ te leh chi hk'e te awˉ chehˇ-aw laˇ. Chi hk'e te ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve htaꞈ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui te g'a ve hk'e, ngaˬ hui te puiˉ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te k'ai cawˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Caˉ leh Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui ve awˬ jawˇmawˇ, yawˇ hui ve awˬ sheˍ hpaˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo hti caˇ hti dawˬ la tuˬ chaw ca kuˬ tcuh htaˇ, yawˇ hui na yuˬ leh te ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve awˬ sheˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ shaˍ taˉ la ve hkawˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a na yuˬ leh g'a g'aꞈ te ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28, ka naˉ ehˉ 19 te leh 20 awˬ hk'aw lo, yawˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'aˬ hk'e te shaˍ taˉ la ve le. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui geh jiˆ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui ve awˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ sheˍ hpaˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ yawˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ tawˆ-e leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ g'a na yuˬ leh g'a ca te ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh maˇ te ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suhˍ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ taˉ laˇ ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ coˇ caˇ leh teꞈ loˬ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ lonˉ te ve awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ, yawˇ hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai leh ca kuˬ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ teˇ g'aˇ yawˇ miˬguiˬ teˇ peˆ vuiˬ taˍ ve, miˬguiˬ oˇ ve htaꞈ ca nyi tuˬ loˍ jaˇ ve pa taw maˇ g'a gaˬ la ve hk'e, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ nuˇ ngaˇ ceh vuiˬ taˍ ve htaꞈ g'a ca te nyi leh maˇ g'a gaˬ la ve hk'e, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve yehˬ k'a yawˇ awˬ miˇ ma heuˆ gehˇ sheˍ ve pa taw laˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a tuˬ, yawˇ htawˇ awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ tsuhˇ laˇ puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ hui bon yaˇ taˇ te mehˍ, bon yaˇ te k'o meuˉ caˇ law mehˍ, bon yaˇ te k'o htawnˍ awˬ hk'aw lo yuˬ keu law mehˍ, nawˬ hui bon yaˇ te-oˬ ve yoˬ law k'o hk'e, shu aꞈ taˇ k'awꞈ maˍ mehˍ, shu aꞈ maˍ k'o nawˬ aꞈ hpeh leh htawnˍ keu ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ maˇ g'a te tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ g'a maˍ tuˬ, shu htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a tuˬ, neˇ haiˬ chi chi hk'e te tawˍ tsuhˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui neˇ haiˬ tawˍ tsuhˇ laˇ ve hkawˇ htaꞈ taˇ na. Nawˬ awˬ to yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ haˆ haˆ yonˍ laˇ loˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ peuˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ chaw awˉ oˇ awˉ taˇ te chehˇ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ hiˉ yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te loˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma ceh piˇ laˇ ve yoˬ.